resettlement no twiwi Laugang Kosom Village Committee tei Laxmi Chhora Village Committee amchaini lukurok tongthaino twiwi khorang tisalaikha sangrong salo. Borokni khorang tisamungni pher wngkha chikonsa thaiono tongwi tonglaijamani amchaio tongnai lukurok, phiyaba a kesepjak thaiono kubun borokrokno tongthai rwmani bai belaino jolilaijak amchaini lukurok. A kesepjak thaio borokni chamungni ajimungrok kuthuk wngwi tongma jorao abo hai kubun borokrokno thai rwma bai taibo borokni ajimung kwrwi wngnai hwnwi saka, khwnai naibadi borokni khuktwino. Tei ro thanglaima khe bo se Bru settlement hinwi twi ni ye dojar haphaiha. Swkang bosoro pho chwng bono chwng bar bar mana kheha. Abo khe thokmi election biskango thokmi hino thok tongraha. Thokphi to election paiphi khe uchi bo koyek din singo uchi dojar twi ye waiphaiha. Khe chwng khe brang no ro tongya himani kok ya. Ro jaga ste chwng chakhe bo brang ma chaya, brang chakhe bo chwng ma chaya himo jaga o. Chwng ro twi maya him himo khe brang no jaga to twi nang di himo khe brang pho ma chamo de, chwng pho ma chamo di khe jate sok ching sok wai le nai nang ya, bu le nai nang ya, ma jaga o twi nang di ma himoni kok se. Mami khe ro chwng tongya himoni kok khe bagan pho tongo, robol bagan, kuai bagan, hinkhe sasni bo bai no chwng chas khe cha tongmo, bo bai no chwng santwi phrwng ye, lekha phrwng ye cha tongmo ba chwng ro le twi maya hino chwng protest ma khe som se wngha. Ro ting, tingo, chwng ro mak thanglaimo karon khe se bo se. Karon bo jang Logong Som VC bai chini Purbo Lokhisora VC khe ekdom chwng ro pasapasi ekoi jaga no chwng bosobas khe chalaio. O ponchayat moha se chwng alada wnglaio. Kintu ro jaga emon stay chwng bar bar bo chwng goto bochor bo chwng bono protest khe no chwng bono bada khelaiha. Khelai no brang ei apatoto brang stop khe teiha chwng aro SDM pho thang salaiha, salaiye, pore khe chwng khe tele tangnai ya hino chwng khe chwngha, bo se ta uchi brang phai tangphai phiya, tangphai phiya khe chwng uchi no chwng ta manthok lai phiya. Khe bo jaga ste, jaga ba boro ta twi phi ste, tere onno jaga o twi se ste, chwng twi ya le hinya ro jaga ni sa change khe di, bo jaga stay ba hinya chwng khe onurot ma khe se brang no. Ang bo chwng tini o prosason pho no phaiha, prosason phaio, tele phaiya. Khe prosason sa chwng onurot kheio, karon bole achuk ye tre waiha, DM, SDM bai pho je salai male chwng aro ma salai gana salai poyonto bono samung tangni tangtho hino chwng bono kchai ha. Boro bol 12 sok kaimo tongo hwnkhe, khe aini sakno thak ya tei bini pho thanmo tongo. Hwnkhe ta aini thang dino bini pho thangnai. Amo ye bono chwng kasole ma to chwng ro ta ha tho hin chwng ma salaimung kok se. Hwnkhe nang khe brang no tei jaga o settlement de hin sanai. Chwng khe settlement khe di himo khe Kuki sora o. Twisa skam songkho, hinkhe jang Kanthalung Matla. Birat haphung tor se. Sa hing se hing suk pai miya chwng se. Abo jaga se. Hinkhe brang bo hukba haba bo khe cha no. Khe nin bagan phokai chwng, chwngno nukmodi brang pho, chwngno nukmodi brang pho snung chujao. Somoi le brang pho balu khe. Amo aro wngtho. Abo ni sa hamse. Nini bagan lemsa rok aro hathai khe? Ai 12 sok kao. Kete bing ron pho de tong? Bing khe kheto tongo, robol bagan tongo. Jokhoni langkhu kaini. Chini Purbo Lokhisora Gausoba, hingke bo Kaliragang Gausoba, bo ektu pasapasi bo, bo jaga. Simana. হয়, একদম পাশাপাশি। তারাও এখানে কাজ করে, আমারও এখানে কাজ করে। আর এখানে হলো সমস্যা হলো, মানে, অনেক গরিব অংশ, এখানে দুর্গম এলাকা। আমাদের এখানে এই যে বনে যে বাস করু, যে বনে কলাথুর, যে কোনো, এখানে আমাদের অনেক জীবিকা নির্বাহ মানে করে। জীবিকা হইতেছে না, যদি এখানে মধ্যে আয়ে, আরো আয়ে এসে ভাগ বটোয়ারা হয়ে যাবে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। কথাই নেই তো। হ্যাঁ, আরো বেজাল খাওয়ান পাইতো না আরো। হ্যাঁ। Abo bono bada ma khelainse. Karon bono bar bar bada khelaiha. Chwng tabuk bo matang khenkhe chwng SDM bai bo salainai tre bar SDM bai salainai, prosason bai bo salainai chwng. Te bono to o bada khegrani. Chwng bono objection bar bar chwng khelaiha. Chwng goto bosor bai se bada khelaiha chwng. Arpho brang patiya chwng aro SDM thepho achuk laiha aro. Arpho brang he he bo samung chole tongo. Abo bai chwng bar bar chwng phano bada khe tongo bo. Bo bari bejal wng lai ha ro chini. Te onno jaga kintu bo bini tere jaga tok tok jaga tongo. Hinkhe bo puila ne mo khe tma, Bormatila. Bormatila se location puila lungo sare. Bo se aro khe tma bo ebrang mayung jaga, homuk jaga hiye brang, aro no bikhe tang bo MLA song rok brang bo khe twi se twi phai brang. Hingkhe mayung to ek jagai tongya. Mayung to kuno aro sthan ya. Mayung to jesi jaga thangmayo. এই যত বনের পশু, এখানে তারা যেখানে এখানে যাইতে পারে। এক জায়গায় স্থান থাকে না, একদিন না একদিন এখানেও আইতে পারে। তো এখানে হলে হাতির জায়গা বলে হ্যাঁ মানা করতে পারে। আর এখানে তো আয়, ওইখানে তো আয়, গতবার তো এখানে আইয়া কত গাছ টাছ ভেঙে গেছে, কত কলা সব ভেঙে গেছে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, আছে, এটা সবাই জানে। আচ্ছা। তাহলে কয় পরিবার আছে এখানে? এখানে লাগংসন ভিলেজে লাউগাংসম না লাগংসম? লাগংসম। ওই পরিবার মোটামুটি একটা এভারেজ আর কি। টোটেল লাগংসম। 20 পরিবার। আলাদা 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 পাড়া পাড়া, আলাদা পাড়া পাড়া। আলাদা শুধু পঞ্চায়েত আছে। এটা কোন পঞ্চায়েত পড়ে এটা? এটা হলো লাগংসম পঞ্চায়েত। এটা হলো পূর্ব লক্ষ্মীছড়া। এটা তার জায়গা, ওইটা তার জায়গা, এটা তো পুলিশে আমরা বাদ দিতে পারবো না। তারপরেও আমি ওই এসডিএম স্যারে এই পয়েন্টটা কইয়া দিয়া দিমু, আর ডোজারটা স্যারে দিয়া দাও। তারপরে পরের ভর্তিটা পরে, তার পরে কিতা হইব, এটা আমরা দেখা আমি বলতে চাইছি যে প্রশাসন লইয়া, এসডিএম, ডিএম লইয়া, এটা সবাই এখানে না বলে এটা হইতো না। হইতো না। আমি এটাই অনুরোধ করি। DM, SDM, SDPO, বারবার, বারবার এটারে কথাবার্তা কইতে সিডিও, যে তহসিল, মসিল, তহসিল, সব মিলিয়া, গ্রামের পঞ্চায়েত টঞ্চায়েত মেম্বার সব মিলিয়া, লাগলে এমএলএ লইব, লাগলে এটা।